hi. Hi po! Just pumayat ka ng gusto. Yo, grabe direct. Sabi mo pa sa akin direct, tatama ka sa loob. Say hi. Duel. Thanks, Huwag mo direct. ako pahiya mamaya. Ha? Yes po. Oy, Jan. Tumayo ka na dyan. Dyan. I'm ready, direct. Ready. Pangata. Nilan. Okay. Do this. Let's do this. Make you proud. Make me proud. Yes, Sure. sir. Make yourselves proud. Papakita namin sayo namin, guys. Sana Talaga, ha? mag-enjoy sayo po. Talaga, ha? Ako, Dilan, ha? Thank you. Bye po. Kayong dalawa na lang ang hindi pa. Sorry po, wala po. Dahil late kayo. Late lang po. Na-late lang po. Direct kain po. Dito kami po,